Ya hicimos el sorteo, entonces yo soy la sorda. Ya voy a poner los audífonos de una vez. Bueno, yo no voy a ver, ella no va a escuchar y Rosalina no va a hablar. ¿Qué? A ver si se logra. Pero bueno, empecemos. Bueno, vamos a empezar. Vamos a hacer un omelette, pero yo sí me va a comer huevito. Aquí estoy. Va a comer huevito con chorizo. Porque ella no quiere omelette, aunque prácticamente es lo mismo, pero bueno. Bueno, ya tenemos aquí los huevitos. Y tenemos sacado además del refri. Pero yo digo que yo no, porque así lo voy a tirar todo. O pues quieren que sí. ¿Qué sacó? Ay, ¿qué dice Rosalina? ¿Yo saco? ¿Yo la cuido? ¡Ah, el plato! ¿Por qué me haces así? Así. Un plato de aquí, ¿no? Ay. ¿Cuál plato este? Ah, qué silencio. Pues los ingredientes. Ay, ¿Qué es ese tiro? ¿qué es? ¿Queso? Listo. ¿Sí? Sí, sí, es queso. Para partir el tomate. Y luego, ok, los ingredientes, ¿ya tenemos todos? ¿Ya tenemos todos? Hay huevo. No, pero si faltan. No sé. Faltan. Este es el chorizo. Pero si quieres hacer algo, porque tú me dices a mí con tus manos y yo le digo a ella con mi voz. Ok. Bueno, ya tenemos todos los ingredientes aquí, creo. Lo primero que hay que hacer, ¿estoy viendo la cámara o no? Bueno, no veo. Se le voló el papel de la boca. Aquí está la cita. Pimienta negra. ¿Eh? Pimienta negra. ¿Pimienta negra qué? Ah, para hacerlo con el huevo. Ah, ya, ok. ¿Ya empezamos? O sea, Hay nos sal. falta sacar Ah, algo. ok. Vamos a romper los huevos aquí. Y Yo también tú quiero. para que rompas el huevo. Oye, pero no me he lavado las manos. Ah, lávate las manos. ¡Ay, llévenme! Te voy a llevar. Diablo. Ya. A ver, sácate la. Listo. ¡Ah! ¡Listo! ¡Ay, no me eches! ¡Que me da miedo! Ya, Ok. listo, tu lugar. Ok, Mira, aquí está yo un quiero. huevo. Sí. Y aquí está el plato. Oigan, pero no voy a ver si se me va una de estas. Pues no importa, yo aquí te agarré el plato. Ok. ¡Ay, está bien duro! Ahí, mira. Muy bien. Ay, ¿bote de basura o qué? ¿Dónde echa el cascarón, Rosalina? El cascarón. Sí, pero para no gotear así. ¿Lo agarró? ¡No! Espera. No. Ay. Suéltalo. Muy bien. ¿Cuántos? ¿Todos? Dos. Otro. Quita otro. Muy bien. ¡Ay! ¡Rómpete! ¡Lista! Otro. Sí cayó. No cayó en la mesa. No, ahí échale, suéltalo ya. ¿Te quieres lavar las manos otra vez? Sí. Ahora, ¿este es el tenedor? ¿Yo? ¿O qué más? Así, ¿Sí? muévele. Ah, ajá, tú muévele. Espera. Ajá, muévele. Le echo la pimienta. ¿Cuánto? ¿Mucho? Depende de ella. ¿Quieres que le eche poquita pimienta? Sí, poquito. Sí, Poquita. sí. A ver, déjame moverle. Ah, ya. ¿Qué más? Sal también, ¿verdad? A ver. También quiero parte de ella. Que si quieres tomate. No, ¿No quieres tomate? no quiero tomate. Ay, creo que sí se tiró un poco de huevo. ¿Al trapo? Ah. ¿Este? ¿Estás haciendo algo? ¿Sí o no? Sí, sí. Sí, ay, qué bueno. ¡Ay, qué huevo! ¿Qué?
perdiendo toda la mesa. Nosotros no queremos salmonela. Muévele otra vez algo así, lo movido. Muy bien, así. Oído, chef. ¿Qué? ¿Qué? ¿Hablaste? ¿Qué dije qué? ¿Qué? Eso dijiste. Sí. No. ¿Qué? Bueno, Rosilla está haciendo el sartén con el aceite. Muy bien. Ahora, Pero ya está el de ella también. ¿qué? ¿Qué? ¿Dónde está? Aquí está. Ay, que si ya está el de ella. El omelette. Sí. ¿Ya está el omelette? ¿Todavía no? ¿Faltan más cosas? ¿Así nomás? Porque es que lo demás se le echa allá arriba del sartén. Yo no voy a hacer eso. Ah, ok. Ay, ¿quién eres? Bueno, pues ustedes háganlo. Pues qué. Porque es de ustedes. Bueno, lo va a hacer Rosy. Ah, va a partir el tomate. Estoy partiendo el tomate, Marifer. ¿Qué? Estoy partiendo el tomate. This will be a prize to look that fine. Ahí está. Lo hice con mucho cariño. Pero mira, estas están rodajitas. ¿Y le salió bien? Sí. Y yo. Ah, aquí está el tomate. El huevo, Rosy. El tomate, Marifer, ¿de qué está? Mega. Ah, está quedando bien padre. ¿Sí? Qué bueno. Soy experta. ¿Por qué no se rompe? Sí, está bien. ¿Ya? Ay. Ahí, mira, suéltalo. Muy bien. Mande. Ah, mira, ahí está el primer omelette. Muy bien. Suéltalo. Muy bien. El que sigue. Ah, Rosy va a cortar la bolsa del queso. Ah, de Amara, tengo acné. Así, así. Ay, ¿por qué? Muy bien. Pellizcas. A ver, espera. Guarda. Lavarte las manos, ¿verdad? Ya. Ya. Toma la tuya. Ay. Ya. Ahí voy, ahorita te llevo. Sígueme. Ay. Perdónito. El sartén está prendido, o sea, la estufa. Sí. A este no le vas a echar más cosas. ¿Puedes enseñar más cosas? No, así. Es el del tomate, ¿no? Sí. Muy bien, muy buen trabajo. Ah, de Amara, tengo acné. Ay, ¿de qué se ríe? ¿Ah? Que nada porque no ves. Es Rosy, soy yo. ¿Cómo lo parto? ¿Más? Ah. Como yo no como tomate, yo no sé cómo partirlo, entonces lo voy a hacer solo con mucho cariño. Oye, ¿y si le echaste queso? Sí, sí le echo. Bien. Mande. ¿Queso? ¿Cuánto queso quieres? ¿No? ¿Yo? ¿Mucho? ¿Que si quieres mucho queso? Sí. Sí.
Pues sí me oyó. ¿Eh? ¿Que si la escucho? Que ella sí, Ella sí me sí. escucha. Ah, sí. De Amara tengo acné. Bienvenido al Rosters of Ahora, bueno, ya no ocupamos ¿verdad? ¿Sabes qué hubiéramos? Ah, sí me oye. ¿Sabes qué hubiéramos hecho? Aquí está. ¿Sí? Sí, aquí está. Hubiéramos hecho café frío. ¿Tienes? ¿Sí o no? Sí. Dice que sí. Ah, ¿se te cayó el cita? Ya no otra vez quitarlo si le pusieron una banda. ¿Qué? ¿De qué Que ya hablas? le cambiamos la cinta de ese barro y le pusimos una banda. Ok. ¿Se le despegaba? Sí. Bueno, que nos terminan porque quiero hacer mi huevo. Hace mucho calor. Me estoy sudando. ¿Ya está listo? Ah, voy a hacer ahora ya mi huevo con chorizo. Siento que se acerca. Huele bien rico. Ya estoy haciendo el huevo. Bueno, el chorizo. Ahorita le voy a echar el huevito. Hubiéramos puesto el chorizo. Algo está diciendo manita con usted. ¿Qué? Sí. De Amara tengo acné. Resultado del segundo omelette. ¿Ya salió? Y este fue el primero. Oye. ¿No tienes café? Oigan, me voy a hacer café ¿Podemos también. tomar café frío? Excelente. ¿Frío? Sí. Ay. Café. ¿Sí? ¿Tú quieres café? ¿Yo? Ajá. Sí. Ah, ok. Pues algo. No, ahí se las deja. ¿Dónde? Licuadora. Para Marifer. Ah. No la vayas a No, tirar. no vas a meter a Marifer en la licuadora. Ay. La cámara está a tu derecha. Ay, ¿a poco? Ay, ya la cambiamos de aquí. Hola. Gracias. Sí, la leche. ¿Dónde estás? Ay, ya, ya. Está. ¿Pero cuánto le voy a echar? Ah, no, si me oyes. ¿Cuánto le voy a echar? Ay, la tortilla. Tú le echas. Yo. ¿Tú o yo? Yo. Sí, ella. Tú me dices. Ah, digo, tú me dices. ¿De apachurro? Sí. ¿Que sí? ¿No? Ah, no, nada. ¿Qué es esto? ¿La licuadora? ¿Qué? Sí, no. Sí. Ay, me hizo mucho huevo. Mientras yo estoy haciendo el huevo, ellos están haciendo un café. ¿Café qué? Frío. Café frío. Muy bien. Estamos ordeñando la vaca. ¿Ya? Digo ya. Ya. De amar. ¿Pero cuánto le voy a echar? Una, dos. ¿Cuánto? ¿Cuánto? Uno, dos. Dos. 2 cucharadas. Ay. ¿A qué echarle las tortillas básicamente? Pero me voy a hacer ¿Así? un plato. Sí. ¿No? Sí. Hija. ¡Ay! Ay. No pasa. ¿Ya? Ahorita no pasó. Bueno, así. Otra. Ay, no veo nada. ¿Así? Ahí está. Uno. ¿Qué? Uno. Uno. Uno sí. Si quieres. Dos. Ay, no te entiendo. Dos.
Mira, ay, mira, ya quedó mi huevito. Yo no puedo mirar. No, está haciendo en la cámara. Ah, ¿cómo que no ¿Azúcar? Vainilla. ¿Es vainilla? quiere? Vainilla. Para la niña. Sí es. Ay, me da miedo regarla. Literal. No se ve así. ¿Ya? ¿O menos? Muy bien. Go, Kylie, go. Good Listo. job, Kylie. You're doing Ay. amazing, sweetie. Ay. Wow, look at her go. ¿Y no le vas a echar azúcar? ¿No lleva azúcar? ¿El tuyo? Sí, también. ¿Qué? No, azúcar no. No. Lechera. Con lechera. Ay, llora. A ella le quedan bien ricos. Bueno. Que agarra la lata. Está toda abierta. No, no. Ay, Dios. Así ya. ¿Toda? No. ¿Sí? No sé. Ya. Listo. Ay, estoy frío. ¿Y qué? ¿Lo saco uno por uno? ¿Lo vacío así? A ver. Sí. Sí. Se cayó uno. ¿A todos? A todos. A ver. Ya lo agarré, ya lo agarré. ¿Qué hago? Jocelyn, ¿Qué pasa? ¿qué hago? Que lo pruebe Maribel. Lo pruebo. ¿Está bueno? Creo que no sé. Más café. No, ya, sí, no me importa. No sé, me sabe como que le hace falta algo, pero no sé qué es. No vaya a ser que no le atine. ¿Me regalas una servilleta? Le estábamos echando más azúcar y más vainilla. Y Gracias. lechera. Y ya. Vamos a licuarlo otra vez. Listo. Ah, ya. Vamos a comer aquí. Viene ti. A ver, vamos a traer las cosas. ¿Qué pasó? Ah, bueno. Rosy, tú tráete un plato. Ah, ok. De camino. Ah, bueno, sí. ¿Por qué de camino? Ah, sígueme a mí. Se hizo la luz. Mira, vamos a sentarte aquí. ¿Acá? Ajá. Sigue la sillita. No, pues. A ver, te voy a jalar la silla y te sientas. Aquí está. Listo. 1, 2, 3. ¡Bien! Éxito. Ay, qué cool. Ahí le enseñé. Bueno, provecho. Gracias por Éxito. venir. Goodbye. De amar a tengo Agnes.